La ferme ensorcelée. Dans ma ferme, il y a des poules, des canards, un coq et un âne, une vache qui donne du bon lait, un cochon tout rose et tout rond. Bonsoir. Vous aimez chanter? Moi aussi. J'ai inventé cette petite chanson. Je la chante le matin et le soir. Et là, c'est le soir. Eh oui, la journée est finie à la ferme. La nuit va bientôt tomber. D'ailleurs, les poules sont déjà couchées. On ne les entend plus. C'est qu'elles se couchent tôt, les poules. Ça doit être fatigant de pondre des œufs toute la journée. Et avec Tonio, mon coq, pas question de faire la grasse matinée. Là, je viens de rentrer Machouillette à l'étable. Machouillette, c'est ma vache, celle qui me donne du si bon lait. Elle passe la journée au pré avec Gaspard, l'âne aux grandes oreilles, et les moutons. Gaspard, il tire la charrette et la charrue. Enfin, quand il veut bien, parce qu'il est têtu, Gaspard. Quand il a décidé de ne plus avancer, il s'arrête et remue sa grosse tête comme pour dire non. Même les carottes, pourtant il les adore, ça n'y fait rien. Il n'y a plus qu'à attendre que ça passe. Mais il est brave, parce qu'il repart toujours. C'est juste une question de patience. Le moins courageux, c'est Groslard, mon cochon. Lui, il ne bouge pas de la journée. Il ne fait que manger. Il est énorme et il a des yeux comme des billes. Oh, je vous parle de mes animaux, mais vous ne savez même pas comment je m'appelle. Anselme. Oui, c'est mon nom. Je suis né ici, dans cette ferme, du temps que c'étaient mes parents les fermiers. Ah, elle est jolie, ma ferme. Vous avez vu ce paysage? Les collines, le bois, l'étang, les prés. Il y a tout ce qu'il faut pour être heureux. Et on n'est pas dérangé par le bruit. Je n'ai pas de voisins. Il y a bien la vieille bicoque là-haut. Mais personne n'a jamais voulu l'acheter. À cause des histoires. Il y en a certains qui disent qu'elle est hantée. Mais c'est pas vrai. Je n'ai jamais vu quelqu'un dedans. Quand je vais au bois pour les champignons, j'emmène toujours Fidelio, mon chien. Eh bien, on passe devant. Jamais un bruit. Pas de lumière. Pas de fumée. Personne, quoi. S'il y avait eu quelqu'un, Fidelio, il l'aurait senti. Il a un sacré flair, Fidelio. Des histoires. Moi, je vous le dis. Bon, c'est pas le tout. À demain. Dormez bien. Allez, allons nous coucher. La nuit est tombée sur la ferme d'Anselme. Tout le monde est couché et dort à poings et pattes fermés. Dans la lueur de la lune, on entrevoit deux étranges choses qui traversent le ciel. Une grosse qui monte et qui descend, et une petite à la traîne qui suit comme elle peut le mouvement. Oh là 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 là. Oh, oh là là. Mais ça va pas bientôt finir, oui. Oh, oh, balai, je t'ordonne. Oh, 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 oh. Elle manque d'un rien le toit de la ferme d'Anselme et se dirige à la va-comme-je-te-pousse dans la direction de la maison abandonnée
sur la colline. De par mon chapeau pointu. Corne d'andouille et triple buse. Arrête de me... Oh! Arrête de me secouer la citrouille comme tu le fais. Oh là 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 là. Oh oh oh. Aïe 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 aïe. Ouh! Idiot de balai. Crétin. À cause de toi, on a eu un accident. Et nous voilà les quatre fers en l'air. T'es content? C'est bien fait. Tu t'es cassé le manche. Si tu te voyais, corne d'andouille. Une balayette. Voilà, c'est tout ce qui reste. Tu vas finir au placard, pire même, au cabinet ou dans un pot de chambre. En plus, je n'étais même pas assuré tout risque. Ouh, ça m'apprendra à acheter des balais d'occasion. Bon. Zozo? Mon bel oiseau, tu me vois? Nous sommes arrivés. Je crois bien que c'est la maison de tante Agathe. Le zozo en question est un vieux corbeau, au plumage fatigué et un peu dur d'oreille. Il s'écrase épuisé sur l'épaule de sa maîtresse, qui n'est autre qu'une sorcière. Mais vous l'aviez deviné. Bien, ouvrons la porte et entrons. Bien, bien, bien. Nous y voilà. C'est bien la maison de tante Agathe. Oh, les belles chauves-souris. Bonjour, mes mignonnes. De par ma chandelle rabougrie, que la lumière soit. Voilà, très bien, c'est parfait, mon zozo. Vite, ferme la porte parce que le vent qui souffle dérange les araignées. Bonjour, mes petites. On va en faire des choses ensemble. Oh, regarde comme elles sont câlines. Elles viennent se frotter contre moi. Tout doux, tout doux. Laissez-nous le temps de nous installer. Demain, il fera nuit. Allez, il est l'heure de se coucher. Il commence à faire jour. Une petite tisane de jus de chaussette et au lit. Bonne journée. Dors bien, mon noir corbeau, mon doux zozo. Que le silence soit. Dans la vieille maison, la lumière a chu. Mais chut! Le soleil se lève sur la ferme. Elle a dit chut! Hein? Quoi? Ben, qu'est-ce que c'est que ça? T'entends, mon zozo? Qui a eu l'audace de me réveiller? Moi, Pétrenouille, la sorcière qui fout la trouille. Cocoricoc. Un coq? Une ferme? J'avais dit silence. Encore, sale coq, tu te tairas. Plique-flac, cric-et-croc, mic-mac, bric-et-broc, au prochain cocoricoc, tu débloques. Ça t'apprendra à réveiller le monde. Mais c'est qu'il n'est pas tout seul, l'animal. C'est une vraie ménagerie. Oh, ça ne peut pas durer. Je vais vous punir pour tapage diurne, sale bestiole. Une formule magique et le sortilège sera jeté. Fouchtra, morora et abracadabra, choléra, mardi gras et tradéridéra, habitants de la ferme, faites n'importe quoi. On va bien rigoler. Tout va marcher à l'envers.
vous allez perdre la boussole et avoir des tas de misère. Quant à nous, on va se boucher les oreilles. Ces petites crottes de rat feront l'affaire. Éteignons la lumière. Une bonne journée de sommeil. Dors bien, mon zozo. Bonjour tout le monde. Oui, je sais, je suis un peu en retard. Ce matin, je ne me suis pas réveillé. Je n'ai pas entendu mon réveil chanter. Eh oui, enfin, mon coq chanter. Pourtant, tous les jours, il cocoricote au lever du soleil. Et là, le soleil, il est bien là, bien haut dans le ciel. Bon, alors qu'est-ce qu'il a, mon coq? Il est peut-être malade. Une extinction de cocorico. Cocorico? Ou alors, le rhume des foins. Cocorichoum! Oh, j'espère qu'il n'a pas attrapé la grippe du poulet. Va savoir. Bon, allez, c'est l'heure de ma chanson. Je la chante tous les matins et tous les soirs. Alors. Mais qu'est-ce que c'est que cette chanson-là? Mais ce n'est pas ça. Mais non. Ma chanson, elle fait comment déjà? Ah oui. Mais qu'est-ce qui m'arrive? Mais je ne m'en souviens plus, je chante n'importe quoi. Oh. Bon, je la chanterai ce soir. Allez, c'est pas tout ça, mais mes poulettes, elles ont pondu leurs œufs. Je vais aller au poulailler les ramasser pour mon petit déjeuner. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Oh là! Mais mes poulettes, c'est moi! Mes petites poules! C'est Anselme! Eh, ça va pas de m'aboyer comme ça! M'aboyer? Mais c'est vrai qu'elles aboient. C'est bizarre, ça! Aïe! Oh là là! Elles m'ont mordu! Oh bah rien ne va plus. Bon, allons voir ma chouillette, ma vache. Un petit verre de lait me fera le plus grand bien. Ah, du bon lait bien chaud qui sort du pis. Miam, miam. Hé, viens là, ma belle. Oh la vache! Regardez-moi ça. La machouillette, au lieu de me faire du lait, elle m'a pondu un œuf. Oh! Un œuf de vache! Et quel œuf! Un œuf énorme, à la coquille poilue, blanche et marron, comme machouillette. Oh! Mais qu'est-ce qui se passe? Et mes poules? Vous avez vu mes poules? Elles m'ont attaqué. La blanquette et la roussette, elles, d'habitude, si câlines, et pas un seul œuf. Rien. Et elles font ouah-ouah. Mais les poules, ça fait pas ouah-ouah. Elles font comment, les poules, déjà? Ça fait cote-cote. Oui, c'est ça. Cote-cote-cote. Pas ouah-ouah. Et en plus, une poule, ça n'a jamais eu de dents. Eh bien, je peux vous dire que les dents leur ont poussé. Et elles m'ont mordu la main. Oh, je les marque. Même Fidelio, mon chien, il ne m'a jamais mordu. Tiens, où est-il celui-là? Fidelio! Fidelio! Fidelio, mon chien, où es-tu? Bon, allons voir le puits. Il adore se cacher derrière, pour monter la garde. Fidelio! Ben non, il n'y est pas. C'est bizarre. Fidelio, tout penaud, s'est caché. Il faut dire que son poil, d'ordinaire tout noir, est devenu tout blanc, tout frisé. Oh, mon pauvre Fidelio. Mais que t'est-il arrivé? On dirait que tu as avalé une pelote de laine.
Bé, bé, bé. Mais, il n'y a pas de bé qui tienne. Un bon chien de garde, ça aboie. Ça ne bé pas. Ça fait ouah. Vas-y, essaye. Bé. Mais non, recommence. Ouah. Vas-y, à toi. Rien à faire. Oh là, mais que se passe-t-il à la ferme ce matin? Tout va de travers. Bon, allez, viens, Fidelio. Continuons la tournée. Allons à l'écurie. Allons voir mon âne. Tiens, mon Gaspard, une carotte? Oh! Oh bah v'là que mon âne a un canard dans le gosier maintenant. Coin? Quoi? Ah, mon coq, tu as retrouvé ta voix? Où est-ce que tu es? Viens là, mon beau. Ah bah non, tu ne vas pas t'y mettre, toi aussi. D'abord, ce n'est pas une heure pour se lever. Feignant, va. Toi, tu es gros lard, mon cochon. Un cochon, ça fait pas cocorico. Ça fait quoi déjà un cochon? Ah oui. Ah, mais ça fait pas cocorico. Mais c'est pas possible. Un cochon, ça dort tout le temps. Il peut pas faire cocorico. Pour réveiller la ferme, ça ne peut pas aller. Oh, mais tout ça, c'est bien étrange. Pas possible. Moi, je dois être encore en train de dormir. Je rêve, c'est sûr. Bon, ben moi, je ferais bien d'aller me recoucher. Oui, c'est ça. Je dois faire un cauchemar. Ça ira mieux après, parce que là, vraiment, je comprends rien du tout. Et puis, peut-être que je me rappellerai ma chanson. Oh là. C'est vrai, quoi. Oh, comment elle fait, ma chanson, déjà? Est-ce que c'est comme ça? Ah, ce qu'on est bien quand on est dans son bain. Non, c'est pas ça. Oh non, c'est pas ça. Non. Ah, c'est peut-être ça. La confiture, ça dégouline à travers les trous de la tartine. Non, c'est pas ça. Non, il n'y a pas de tartine dans ma chanson. Non, c'est pas ça. Bon, éteignons la lumière. Je suis sûr que dans le noir, je vais me souvenir de ma chanson. Pauvre Anselme, triste sort, mais grand sortilège. Dès la tombée de la nuit, la sorcière, mauvaise coucheuse, se relève. La lumière s'allume dans la vieille maison. Tu n'es pas prêt de t'en souvenir, mon bon ami. Dans ma ferme, il y a des poules, des canards, un coq et un âne. Allez, debout, mon zozo. La nuit commence, à nous de jouer. D'abord, retirez ces petites crottes de rat de mes oreilles, parce que je ne m'entends plus. Et quand on ne s'entend plus, on dit n'importe quoi. Foi de pétronouille. Je me plais ici, dans la maison de tante Agathe. Plus question. J'y suis, j'y reste. Bon, il y a bien le problème des voisins. Je ne vais pas me boucher les oreilles jusqu'à la Saint-Glinglin. Zozo, mon grimoire. Un grimoire est un vieux livre de recettes poussiéreux. Des recettes maléfiques que les sorcières se passent de mère en fille. Bien. Trouble de voisinage. De par ma gidouille flétrie, il me faut trouver une carabistouille. Alors, problème de clôture. Non. Problème d'odeur. Non. Problème de bruit. Nous y voilà. Pour faire cesser tout vacarme et faire taire vos voisins, un filtre d'ensorcellement. Bien. Recette. Ingrédients. 3 onces de poudre d'araignée, 6 pincées d'oreilles de mouche, 1 drachme de venin de serpent, une pinte de poils de chauve-souris. J'ai tout ça dans mon sac, mon doux zozo. Mélangez le tout dans un petit chaudron.
Ajoutez à cette mixture une partie de ceux que vous voulez faire taire à jamais. Par exemple, cheveux, plumes, ongles, poils, bec, yeux, etc. Bien remuer et prononcer la formule magique. Fouche-tri, fouche-tra, blablabli, blablabla, à tout jamais tu te tairas. Et le silence régnera. Attention, le sortilège cessera quand tu repartiras ou que grenouille tu redeviendras. Et dans l'ordre, tout rentrera. Partir d'ici? Pas question. Et redevenir grenouille? Très peu pour moi. Il ne manquerait plus que cela. Hein, mon zozo? Toi, tu ferais croix-croix? Et moi, quoi? Tu parles d'un ennui, sans compter que je déteste l'eau. Alors, vivre dans une mare, j'en aurais vite marre. Je m'appelle Pétronouille, la sorcière qui fout la trouille, aussi grosse qu'une citrouille. Je suis la reine des fripouilles. J'adore faire de la patouille, mais il ne faut pas que je me mouille, sinon je redeviendrai grenouille, aussi laide qu'une gargouille. Non. D'abord, réparons ce fichu balai pour voler jusqu'à la ferme en bas et pendant qu'ils dorment tous, ramasser les précieux ingrédients pour la potion magique. On va voir ce qu'on va voir. Zozo, prépare mon sac. Toi, tu restes ici pour monter la garde. Affreux balai, oh, tu voles comme un manche. Je ne sais pas ce qui me retient de te réduire en poussière. Tu ne perds rien pour attendre. Je m'occuperai de toi plus tard. Oh! Après ce voyage quelque peu mouvementé, elle se pose dans la cour de la ferme. Elle laisse dans un coin son sac, son balai, et se faufile discrètement dans le poulailler. Bien. D'abord, les canards. Venez là que je vous fasse une beauté, mes mignons, que je vous plume. Voilà, vous pouvez repartir dans votre coin. Coin. Et d'un. Coin. Bon, et maintenant, la grosse vache. Qu'est-ce que tu pourrais bien me donner, ma grosse? Visez-moi ça. Un œuf poilu. Bien, voilà ce qu'il nous faut. Et hop, ni une ni deux, à 3, je te casserai en 2. Et de 2. Allons visiter l'âne maintenant. Oh, bah toi tu es un drôle de zèbre, hein? Adède prout cadet. Là, ça y est, une touffe de poils, voilà qui fera l'affaire, corne gidouille. Et de 3. Au cochon maintenant. Cochon? Y as-tu? Viens là, mon jambon, que je te taille une côtelette. Bon, trop grasses les côtelettes.
Oh, mais qu'est-ce que c'est que ce bruit? Allons voir. Mais qu'est-ce qui se passe? J'ai cru entendre chanter mon coq en pleine nuit. C'est bizarre, ça. J'ai dû rêver et regarder ce que j'ai trouvé dans la cour de ma ferme. Un sac et un balai. C'est bizarre. Oh! Mais dans la vieille bicoque, qu'est-ce que c'est que cette lumière là-haut? Ce n'est pas possible. Il n'y a jamais eu personne. Encore plus bizarre. Bon, voyons ce balai. Oh, il n'est plus bon à rien. Je n'en voudrais même pas pour balayer ma cour. Cette appréciation insupporte le balai, qui vibre de colère entre les mains d'Anselme et le tire violemment jusqu'à le faire décoller du sol. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Mais je n'ai pas rêvé. Le balai. Il a bougé tout seul, il m'a tiré en avant. Le balai l'entraîne alors dans une ronde infernale. Oh là! Oh! Oh, tout doux là! Mais qu'est-ce que c'est que ce truc? Qu'est-ce que ça veut dire? Ce n'est pas normal. Un balai qui bouge tout seul. Et ce sac? Voyons voir ce qu'il y a dedans. Des petites bouteilles et des petits pots. Voyons voir cette petite bouteille. Je lis l'étiquette. Jus de vieilles chaussettes sales. Ah! Bave de crapaud. Et celle-là. Oreille de mouche. Oh, oh. Morceau de dent pourrie. Berk. Œil de cafard bigleux. Oh. Purée de cornichons moisis. Bah. Et il y en a plein d'autres. Des araignées dans un bocal, un serpent et même une chauve-souris. Refermons ce sac. À quoi ça peut bien servir tout ça? Et à qui il est ce sac? C'est louche. La vieille maison, là-haut, éclairée, un balai qui n'en fait qu'à sa tête, un sac plein de trucs horribles. Il doit y avoir un rapport avec toutes nos misères. Mes animaux transformés, ma chanson perdue et moi qui chante n'importe quoi. Mais j'entends du bruit. J'entends du bruit dans ma ferme. Non, c'est sûr, je n'ai pas rêvé. Ça ne peut pas durer. Je vais cacher ce sac et ce balai dans mon puits et tirer tout ça au clair. Le balai enfin calmé, le sac à l'étrange contenu sont cachés à l'intérieur du puits. Anselme disparaît dans la ferme et Fidelio arrive à sa rencontre en bêlant. Chut! Pas un bruit, Fidelio. Au pied. Quelqu'un est entré dans la ferme. Suis-moi, on va le chercher, le trouver et tout va s'arranger. Mais on va se déplacer dans le noir pour le surprendre. Souffler n'est pas joué. Toi, mon gros, je vais t'arracher quelques poils pour mes brosses et mes pinceaux. L'affaire est dans le sac et de 4. Oh, les moutons maintenant. Oh, regardez-moi ça, cette belle laine toute blanche. Cette laine au lait pasteurisé, de la laine de mouton au lait entier. Bon, 7 ou 8 brins, pas plus, pour notre mixture. Je m'appelle Pétronouille, la sorcière qui fout la trouille. Aussi grosse qu'une citrouille, je suis la reine des fripouilles. Il ne faut pas que je me mouille, sinon je redeviens grenouille. Chut! Vous avez entendu? Une sorcière qui redevient grenouille quand elle se mouille. Tiens,
Une sorcière chez nous. C'était donc ça, la vieille maison, le sac et le balai. Alors, ça existe réellement les sorcières? C'est donc vrai, toutes ces histoires que l'on raconte aux enfants? Chut. Bien. Plus que deux. Anselme et son chien. On va leur couper le sifflet à tous. Et après, le calme. Plus un mot, plus un bruit, plus rien. Tous muets. Et je pourrai vivre ici, tranquillement, dans ma belle maison, sur la colline. Dans ma ferme, il y a des poules, des canards, un coq et un âne. Hé, c'est ma chanson, ça! Rendez-moi ma chanson. Tiens. Quelle bonne surprise. Anselme, je présume. Oui, mais qui va là? Je suis Madame Pétronouille, pour vous servir. Madame J'ai trop de nouilles? Ah, quel drôle de nom. Mais non, pas j'ai trop de nouilles. Pétronouille. Rendez-moi ma chanson. C'est vous qui me l'avez volée. Voler, comme vous y allez. Juste emprunter. D'ailleurs, je vais vous la rendre. Mais en échange, dites-moi où vous avez caché mon sac et mon balai. Et vous me rendrez ma chanson, Madame Ratatouille? Oh, mais de par magie douille verte, pas ratatouille. Pétronouille. Et puis qu'est-ce que j'en ferai, moi, de votre chanson? La musique n'est pas terrible, hein? Et les paroles complètement tartes. Alors, mon sac et mon balai? Où est-ce que je les ai rangés? Ah oui, dans le puits. Je les ai mis dans le puits. Dans le puits. Tiens donc, quelle blague. Vous ne me ferez pas croire ça. Dame, puisque je vous le dis. Je suis sûr que c'est une ruse. Dès que je vais me pencher pour récupérer mes affaires, vous me pousserez pour me faire tomber dedans. Moi, je ne ferai jamais cela à une très vieille dame comme vous, Madame Tranche d'Andouille. Tranche d'andouille! Tranche d'andouille toi-même! Très vieille dame! Espèce de malotru! Vous apprendrez que ce n'est pas le genre de compliment que l'on adresse à une femme. Cette petite formule pour vous apprendre la politesse. Fouchtra, à blabla, etc. Chandail bourré de paille, je te transforme en épouvantail. Aussitôt dit, aussitôt fait. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Mais qu'est-ce qui m'arrive? Je ne peux plus bouger. De la paille, surgissant d'on ne sait où, se glisse sous le pull de ce pauvre Anselme. Bientôt, il a doublé de volume. On devine à peine ses mains dissimulées par de grandes pailles sortant des manches. Et il se retrouve épouvantail dressé en croix au milieu de la cour. Me voilà planté au milieu de ma cour. Au secours! Au secours, Fidelio! Un vrai épouvantail. Ouh, quelle belle tignasse tu as. Aïe! Mes cheveux! Ouh, les jolies boucles. Et hop, dans le chaudron. Épouvantail Anselme, ton compte est bon. Plus qu'un. Au chien maintenant. Sauve-toi, Fidelio! Où il est, le petit toutou? Ouh! Est-ce qu'il veut un petit sucre? Sauve-toi, Fidelio! Sauve-toi! Tu parles trop, Anselme. Je finirai bien par te trouver, mon mignon. Mais d'abord, il faut que je récupère mon sac et mon balai dans le puits. Mon doux balai, où es-tu? Ah, approche, mon beau plumeau. Allez, sors de l'eau. Fidelio! Fidelio! Fais quelque chose, Fidelio! Toi seul peux nous sortir de là! Le puits, Fidelio! Le puits!
de chien m'a fait tomber dans le puits. Ouh! Anselme disparaît dans un éclair de lumière aveuglant. Une fumée verte sort du puits, laissant apparaître une grenouille verte, coiffée du chapeau de la sorcière. Le sort en est jeté. Ah, bravo! Ah, c'est malin! À cause de ce crétin de chien, je suis tombé dans le puits. Me voici transformé en grenouille. Et voilà! Ah! Et mon sac? Et mon balai? J'en fais quoi? Hein? J'en fais quoi? J'en fais quoi? J'en fais quoi? J'en fais quoi? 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 Anselme se retrouve, assis au milieu de la cour, de la paille plein les cheveux. Oh là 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 là. Oh, qu'est-ce que j'ai eu peur. Oh, ça va mieux. Je n'aurais pas aimé rester épouvantail. Parce qu'un épouvantail, ça fait peur aux oiseaux. Et moi, j'aime les oiseaux. Merci, Fidelio. Oh, tu as retrouvé ta voix, Fidelio. C'est toi, ma chouillette? Et toi, gros lard, tu vas bien? Gaspard, toi aussi te revoilà. Et vous, mes canards, quel bonheur de vous entendre. Mes petites poules maintenant. Bonjour mes poulettes. Vous êtes en train de pondre vos œufs? Comme c'est beau, tous ces cris d'animaux. Ah, il ne manque plus que Tonio. Tonio! Je sais qu'il est bien tard pour que tu chantes, mais j'aimerais bien savoir. Cocorico! Grâce à Fidelio, la ferme est redevenue comme avant. Et la sorcière s'est transformée en grenouille. Ça lui apprendra. Ah, tout est bien qui finit bien. Ça me donne envie de chanter. Oh oui, je vais chanter ma chanson. D'ailleurs, je m'en souviens. La voilà revenue dans ma tête. Dans ma ferme, il y a des poules, des canards, un coq et un âne, une vache qui donne du bon lait, un cochon tout rose et tout rond. Oh, c'est encore la nuit. C'est l'heure de retourner au lit. D'ailleurs, je suis toujours en pyjama. Allez, au revoir. Un petit conseil avant de nous quitter. Quand vous verrez une grenouille, laissez-la dans sa mare. On ne sait jamais. Surtout si elle porte un chapeau pointu. Des fois que ce soit Pétronouille, la sorcière qui fout la trouille.